Bonjour et bienvenue sur SomniShop. Voici Daniel et Hannes. Aujourd'hui, nous vous présentons deux produits de la marque Tomed qui sont utilisés pour la thérapie positionnelle contre le ronflement. La thérapie positionnelle est particulièrement adaptée aux ronfleurs de la langue. Le ronflement de la langue se produit lorsque celle-ci glisse vers l'arrière en position couchée sur le dos, rétrécissant ainsi les voies respiratoires. Des turbulences d'air se produisent, créant ainsi des vibrations dans les tissus qui sont perçus comme des ronflements. La thérapie positionnelle empêche de dormir sur le dos la nuit et incite ainsi à dormir sur le côté. De cette manière, la langue ne tombe plus en arrière et les voies respiratoires sont dégagées. Comme vous l'avez remarqué, Daniel et Hannes portent déjà chacun un produit. Hannes porte le Somnocushion Pro, un sac à dos en tissu avec un coussin d'air intégré dans le dos. Les sangles du sac à dos ne blessent pas et sont ajustables individuellement. Le sac à dos ne peut pas glisser pendant le sommeil car il est attaché au niveau de la poitrine ainsi qu'aux épaules. Ceci assure un confort de port optimal. Le sac à dos et le coussin d'air sont très stables et résistants. Le coussin d'air ne peut pas éclater, vous n'avez donc pas à vous inquiéter. Daniel porte la ceinture Somnobelt, une ceinture qui fonctionne sur le même principe que le sac à dos. À l'arrière de la ceinture, il y a un coussin d'air qui peut être gonflé selon vos préférences. Ce coussin d'air empêche de se tourner sur le dos pendant le sommeil. La ceinture Somnobelt se met autour du ventre et est ajustable individuellement. La ceinture vous empêche de dormir sur le dos et vous incite ainsi à dormir sur le côté. Lorsque vous vous mettez la ceinture, inspirez profondément et attachez-la au niveau de la poitrine et non du ventre. De cette manière, elle ne vous dérangera pas lorsque vous respirez. Ce n'est pas grave si la ceinture glisse un peu au début. Wichtig ist, dass man den Somnobelt hier oben im Brustbereich einlegt, nicht im Bauchbereich, damit das Luftpolster auch seine volle Wirkung entfalten kann. Le Somnocushion Pro est également disponible en version simplifiée dans notre boutique. Toutes les sangles peuvent être réglées individuellement, ne peut donc être utilisée pour toutes les corpulences. La ceinture Somnobelt est disponible en deux tailles différentes, une petite taille pour les tailles S à M et une grande taille pour les tailles L à XXL. Vous trouverez plus d'informations sur somnishop.fr. Vous connaissez maintenant 3 produits différents pour la thérapie positionnelle. Le Somnocushion Pro dans sa forme élaborée en version simple, ainsi que le Somnobelt. Tous les produits sont très légers, peuvent s'ajuster et vous empêchent efficacement et confortablement de vous tourner sur le dos. Cela empêche ainsi le ronflement de la langue. Si vous avez des questions ou des remarques, écrivez-les dans les commentaires. Nous y répondrons volontiers dès que possible. Tous les produits présentés ici, ainsi que de nombreuses autres aides contre le ronflement, peuvent être trouvés dans notre boutique somnishop.fr. Le lien se trouve dans la description. Vous pouvez aussi nous rendre visite sur notre page Facebook. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre un pouce bleu et à vous abonner à notre chaîne. Nous vous souhaitons un sommeil calme et sans ronflement. À la prochaine sur SomniShop.